2023 chongbarino naharwi juda juda thwrwng bodolrok janija bodol kwrak khlainani, kwplai khlainani bagwi tabuk jogo jogo wnglaijak. Baksa yakni achukthai kebo segwi manya tei baksa kheba swkangni achukthai kiphilwi mannani tei baksa kheba ha dophano mwthangnani kok sawi bodol bodol lukurokni kha sotonwi thwngni chobao jak nanglaijak. Abo hai kheno Tipra Mothani phaising twi bo swrang salo 11 Mandai constituency o khopjak Kanta Kopra tei Binoi Kopra amchaio thangwi lukurokno thansa wngnani Greater Tipraland ni chobao teibo phan rak rwnani kok kwchar laikha. Aro manjagwi kha YTF ni GS Lemon Debbarma, manjagwi kha TWF tei YTF ni kubuni tangphangrokno khobwi Tipra Mothani adongrok. Tei sal bwswk romwi wngda hai khe bubagrani kok awaimung school college bubagra kami kami bubagra nukhung nukhung bubagra hinwi kok awaimung sal bwswk romwi wngda hai khe prochar khai tong. Chwng jotono sai mano, bwskang 16 February chini 2023 ni Bidhan Sabha election. O election no rwgwi o 11 Mandai Assembly Constituency bises khaiwi oro Shibnagar ADC village 11 Mandai ni khopjak chwng oro ekta kami rally hai ekta o rally khailai kwbangma oro chini bwrwi bodol sikla bodol phaijak. Bises khaiwi door to door khelai tongo, door to door ni pore je o je ADC village tongo Shibnagar amo chwng pore area gurilai tongo. Belai kaham response manwi tongo, tamni hwnba khe chwng jotono sai mano, tabukbo ekmatro bubagra tongo, ekmatro leader chini Tiprasa mwthang manai. Kwbangma 60-70 bosor romwi chwng kwbangma rajniti dol nukha, kwchak kuphur korom porong paibikha. Phiyaba Tiprasa rok kunu jaga phano success wngya, Tiprasa rok dabi kunu jaga manya, age ek somoy Tipraland sanwi thangkha, a Tipraland kwmai thangkha. Phiyaba je kunu dabi dawa mana thangkhe ekta leadership kaham nango, netritwo kaham nango. Omtwi hai chini Tiprasa tabuk kwmatwi kwmatwi wng tongma jorao chini belai kwpal kaham. Chini hani bubagra phai sokjak chini Tiprasa rok mwthangna bagwi. Oro kwbangma ekdom tam sanai pura tingma borok kwbangma phaijak. Oro simiya sara 11 Mandai wngthung, sara Tripura rajyo wngthung. Bwskangni 16 tarikho jotono androso mari vote nabo ready wnglaijak. 80 theke 90% Tiprasa tabuk thansa phaijak. 80 theke 90% Tiprasa rok 19 dopha, 20 dopha je tongnai joto androso mari vote rwi bubagra kwplai khaiwi. 2 tarik March o Tipra Motha kwplai wngna thangwi tongo, oro tei kunu sondeho kwrwi. 2 tarik March o Bwswk jora tei asa khai oro kwplai wngna hwnwi Mandai. 11 Mandai o chwng already chwng kwplai chwng jotono sai mano. Hai phano chwng tabuk nogo nogo habwi tongma rally khaima karon wngkha Tripura ha gwnang 60 ta Bidhan Sabha kendro ni bisingo sobse highest vote man rwui o Mandai 11 Mandai kendro chini candidate bai Swapna no pai rohorna bagwi chwng kami kami hinlai tongo hai se. Hambai. Tini bo bo bisi guruk laikha norok, bubagrani kok awaimungo. Chwng tini chini Shibnagar bisi kwlai kaisa no guruk laini hinwi target khlai laikha. Chwng tabuk 4 number ward o phai sokaijak. Bubagrani kokno pirlaina bagwi. Chwng borokni thani bubagrani twi kaham no mano, respond mano ta. Tamrok kwchar kami amchaini lukurok. Bwrwichwk burarok hoito ba chwrai khwnairok tamrok kwchar. Tamrok sa. Borok sabo taklaini bisa jor twi chwng bubagrano nainai. Chini hano narwkna bagwi chwng androso mari o vote rwnai. O kok sao ta. Hambai.